Lievo viwe, hau Akashvani Kohima, tsie puotei thevatie keba 6:45 te, süla Angami nu mhathochieko sedetatuo. Khrielanbeinuo bu thedzeko pie kepushütuo. Thedze cayieko, Eastern Nagaland People's Organization-e leshü thupie Election Commission of India tsü di, ukoe vorkezhü Lok Sabha jihakelieu khashü lhoketa pesishü. Chief Justice of India, Justice D.Y. Chandrachud-e kemeduo nya se mhatho kesuo kechümia nieko chü kediwalie kevi kemeyie se kezashü. National Assessment and Accreditation Council peer team-e zha se mhathochie rüve puo chü vor Nagaland Universityko nu mha meho voketuo pesishü. Thedzeko pete di kepushütuo. Eastern Nagaland People's Organization-e leshü thupie Election Commission of India tsü di, ukoe vorkezhü Lok Sabha jihakelieu khashü lhoketa pesishü. ENPO leshü thupie ECI tsükeshü nu, ukoe teicie hau nu kerazha 19 nhie Chenmoho Resolution phrapie kezhüu nu, Ministry of Home Affairs-e Rüdezha 7, 2023 nhie Frontier Nagaland Territory-u pesishütuo di phrakeshüu chülie moketa la Central mu State jihakelie khashü lho pepipie kebau medzi pethoketuo pushü. Ukoe mechükeleu se sorkari puo pesieketuo la thehie chü di mhachü kevorko mezhie pejüwalie lho di, krotho-ue State Chief Electoral Ketan Sir bu uko mharhüu meho mu lielie nushü. Süsierei Nagaland Pradesh Congress hudou rei Indiamia sorkari bu ENPOko mhachau mu uko pepikelieu siethashünukecü chashüte. Chief Justice of India Justice D.Y. Chandrachud-e kemeduo nya se mhatho kesuo kechümia nieko chü kediwalie kevi kemeyie pushü. Ndu D.P. Kohli Memorial Lecture New Delhi nunu CBI teisozhau pebakelie nu puo dieyie khakeshü nu Justice Chandrachud-e kemeduo nya kesako se di kejo kechümia nieko tese par morokesuo pu di, tsie teiu nu CBI zhoko seat tuokelie geinu thenieko puotei tuo nu pfü tsiu siro theca kethou se parlieketuo kemerü pushü. Siro criminal justice chatsa kezhamiako bu kedojüko lielie di kejieduo di mhachü vo morokesuo rei se uko chieshü. Teisozha kemeyieu ze di, Chief Justice of India-e President's Police Medals pie u mhatho vi rükrücümiako tsülie, siro Police Medals pie Meritorious Service, CBI Ketan Sirko tsükelie chülie. National Assessment and Accreditation Council, NAAC peer team-e zha se mhathochie puo chü di, Nagaland Universityko nu vo mha mehoketuo la ndu vor u ro tsote. Cotton University nu Vice Chancellor chükevo-u bu ta ze, siro puo kroko u seyieu nu leshüki kevikheko nu tsüphrü chüyakezhako ze di, Lumami, Kewhira, Medziphema mu Kuda nu Nagaland University campusesko meho voketuo chieshü. Kro hakoe mha morokesuoko meho pedi sekeshü sie nu, university shüphrü chatsa siro leshüki chü kehie sa morokesuoko thehie chü di chie se par kepushüketuo pesishü. Nie cie thedze hako Akashvani Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Siro thedze hako News on Air app nu mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyülie kevi pie pesishüya. Ndu Raj Bhavan Kewhira nu Odisha State Foundation teisozhau pebalie. Thenyiu nu kepekrokelie teiu nu ang chükeba La Ganesan-e Odisha themiako nyümvükecü zho tsiu siro mha kere sierkecü nu thalieyakezha, siro u seyieu bu puo kedi ngulieketuo la mhachü vorkecü uko zha keviko pushü. Puoe pusakeshü, Nagaland mu Odisha seyienie kepetse phi derei unie nu puo chü ba di, seyie hanie u krütsa zho pekrukecü tsa thehie chüthor keba ngu di puo kenei dieyie pushü. Ganesan-e mhasi kepfhü nu u nyiko kekrei phre shierei, keze nu puo kechüu pejüwa hienukecü thedze nu keyieshü. U seyieu we Subedar Thansia, India Army's Assam Regiment nu mia we mia puo cie 102 baketau Niepuu zha nhie puotei voketau la nousuo dieyie keyieshü. Thedze kethumia kinu sikelie, Thansia-e Mizoram khenu kelhoumia puo, mu puoe 1st Assam Regiment ze vor Jessami ba di Kewhira Terhürüya chü nu kegeikecü haue Indiamia rüpfhünuo dze se nu tuo si tuotatuo di pushü. Puoe puo mhatho nunu laketa sie rei, u seyieu la puo kevithou pie chüpahimia nieko siro shüphrü chatsa chü kehielieketuo la, thenu kenyü chükevor puo mhathoko rükra si tuotuo pesishü. Ndu Senior Information Service Officer Shaiphali B Sharan bu Principal Director General of Press Information Bureau mhathou chü voketuo pieu pfüliete. Sharan-e teicie 1990 cie IIS ketanser chükevormia puo. Manish Desai-e mhathou nunu rüliketau nunu Sharan bu thepieu pfü votaketuo thedze nu keyieshü. Oil Marketing Companieskoe u seyieu pete nu LPG cylindersko kilogram 19 ma khreshüte. Süu pemvü di rüna huo nu raka 30 mu huo nu 32 khreshüketa thedze nu keyieshüte. Thedzeko tsite.